Tere jälle, tore, et tulite. Olete sattunud Metsakutsu YouTube'i kanalile, kus me hakkame remontima Porsche 911. Lõppude lõpuks on kätte jõudnud see episood. Keronema. Ma ei tea, miks ma üldse räägin nimelt. Tegelikult ma olen tavaline ja normaalne inimene. Ma ei tea, miks ma räägin nimelt. Tere tulemast minu YouTube'i kanalile. Seekordses episoodis siis lõpuks juhtub see asi, mida ma olen kaua oodanud. See sama auto läheb Porsche Tallinna esindusse, kus me hakkame teda siis remontima, parandama, uuendama, update'ima, paremaks tegema. Et see on see põhjus, miks ma selle auto endale ostsin. Lõppude lõpuks see protsess hakkab siis peale selle piduliku auto esindusse sõitmisega. Seekordses episoodis siis vaatame, palju siia mahub, aga ühesõnaga viime auto Porsche Tallinna esindusse ära. Tegelikult ma tahaks seal Porsche Tallinna esinduses ka natuke ringi vaadata, seal on ju tehtud, mitte nüüd enam nii värskelt, aga ütleme, on uuendatud seda esindust, seal on vägev uus kontseptsioon, et äkki ma leian sealt kellegi, kellel ma saan nööbist kinni haarata, et natuke küsimusi küsida, et mis värk seal on. See näeb väga äge välja ja see interjöör seest, kogu see disain ja värk on ülikool, et ma tahaks ühesõnaga küsimusi küsida selle kohta. Ja siis võib-olla läheb nii hästi, et kohtume Georgiga, kes on Porsche Classic partneri võtmeisik, ma ütleks, kõneisik. Viime auto töökotta ära. Töid on plaanis mitmeid, ütleme nii. Lootus on ikkagi see, et sellest autost saab sõiduhooaja alguseks, kui päike juba kõrgemalt käib, parim versioon iseendast. Aga tegelikult on nii, et kevad tuleb kätte kiiremini, kui oskaks arvata. Väike silmapilke ongi kevad käed. Ja mõte on siis ikkagi see, et ma viin auto Porsche esinduses ära ja põhimõtteliselt terve aja, kõik need asjad, mis me seal selle autoga teeme, see auto on seal esinduses, me teeme järjepanu kõik asjad ära ja siis sõidame esindusest välja perfektse pilliga. Et plaanid on uhked, ütleme nii. Aga eks elu on varemgi näidanud, et plaanid on üks asi ja elu on teine asi. et eks ole näha, kuidas asjad siin kulgema hakkavad. Eelmisest 911 Hamlet autoprojektist ma õppisin seda, et ma ei õppinud mitte midagi. Ühesõnaga, võib-olla üks asi, mida ma oskan paremini teha, on lihtsalt see contenti osa. Mul on parem varustus tänaseks ja ma ei tea, ma ise ka tunnen ennast veits nagu rahulikumalt, et see enda filmimine 4-5 aastat tagasi oli ikka natuke hirmsam tegevus, kui see tänaseks on, ütleme nii. Pean ausalt tõesti, ma olen natuke nagu excited. Mul on nagu kohe positiivne ärevus on sees. Et mul tegelikult räigelt meeldib neid asju teha, mulle meeldib filmida autovärki, mulle meeldib seda contenti teha. See on, jumal annaks raha selle asja eest, no ütleme nii, et ma ilmselt mõtleks sellest asjast natuke tõsisemalt. Et praegu ma lihtsalt teen seda siin niimoodi töö kõrvalt ja töö välisel ajal ja filmimiseks pean nädalavahetused, kõik lähevad sinna alla ja monteerin öösiti ja nii edasi. Excitement on sees, no lahe on teha seda värki, see on äge ja see on mõnus ja ma loodan, et sellest on midagi kasulikku ka teile kui vaatajatele, et ega ma ei ole ju mingi autoteadja, ma ei ole mingisugune autoluksepp kunagi olnud ja mulle lihtsalt see teema ilgelt meeldib ja minu jaoks kogu selle vlogimise mõte on ka see, et ma ise õpin selle käigus, et mida lähemal ma seal sellele piduriketta vahetamisele saan olla ninapidi juures, siis seda targemaks ma ise saan ja eks see ongi siuke teekond meil siin koos on ju, et mul on hea meel, et tänapäev võimaldab mul seda asja siin niimoodi jagada ja et internet on olemas ja YouTube'i saab videosid laadida ja teie olete selle videoni jõudnud, saate vaadata seda ja sellega läbi selle me kuidagi ka siin omavahel saame connectida, et no midagi pole öelda, lahe on see värk, no. Mulle meeldib lihtsalt. Tavai, läheme vaatame sisse, proovime leida kellegi ja hakkame asjadega peale. See on jumal, ma olen nii pikalt lihtsalt oodanud, et let's go! Nii, eelmise korraga võrreldes on siin ju täielik uus kontseptsioon kogu sellele esindusele, et ma otsin nüüd siit kellegi üles, kes teeks mulle väikse tuuri, mis siin kõik muutunud on ja mis siin toimub üldse. Lähme vaatame. Hallo! Tere! Tšau! Tšau! Kui oled nõus mulle väikse tuuri tegema või? Ikka, muidugi, vaatame üle. Väga hea. Mis sa ise üldse teed siin iga päev? Hooldusnõunik olen. Hooldusnõunik, mis see tähendab? Hoolitsen klientide eest, nende autode eest. Nice. Korda saaks. Ma saan aru, et siin on mingi uus kontseptsioon on ju. Mis see uus kontseptsioon tähendab? No põhiline ongi, klient tuleb siit sisse, hostid täpselt. Need on 3 tükki täna lausa seal. Ja siis tulebki, kus nagu on vaja müügimeest, hooldusnõunikku, siis suunavadki vajalikku kabinetti, mis peavad järjest tulevad.
ja kutsutakse kohale, pakud teed, kohvi, ma ei tea, kokad, magusat, mis soovi on ja siis klient jääb ootama. Kuidas see, ma mäletan, kui ma varem siin käisin, kui me seda eelmist 911 Hamlet projekti tegime, siis oli kõik teistmoodi, et mis see suurem erinevus nagu siin on mingid boksid enne? See on eraldi boksid, jah, muidu kontseptsioon on see, et enam kõik olid laudades siin ees, kliendi keskne kogu see kogemus siin, et sa lähed eraldi ruumi, sul on täpselt see aeg su kliendiga ja saad rahulikult olla, et ei ole ümbritsejad mingit müra ja sugust asja. Et see on jah, vähe nagu premium-klassi nagu teine level ja tänapäeval kõik läheb tegelikult autotootjad sama asja peale välja. Kas te olete nagu veits nagu mingi suunanäitajad? No veits ikka peab nagu alati nagu esimese liikuma sinna poole. Ma saan aru, et siin on kogu see uus kontseptsioon üles ehitatud siuke nagu moodulite süsteemi peale, et mis see nagu tähendab? Just, et see ongi põhiliselt eraldi jaotatud laiali. Siin näiteks praegu on Porsche Approved, mis siin ongi selgitus sellist nii-öelda vähem kasutatud autod, garantii teema ja siin on tavaliselt väljaplank ka. Statement piece siia pandud ka. Ta võimab osta ka muidugi, ma ei tea, võib-olla jah. Ei, ma ei tea, teeme selle 997 korda ja vaatame edasi. Sisse maksuks ära. Siis teise, selle turbo kõrval on alati uus, mis meil on siis. See ongi nagu selline loogika, et siia on nagu mingi pandud süke ja siia on pandud see uuem. Ehk siis see on kõige uuem GTS siis. Et uuema tehnoloogiaga ja väga ilus kombo on, mõtleks, tumeroheline ja pruun sisu. Spek on väga hea. Ja kui siit nii edasi, siis tuleb järjest plastikut ala. Ehk siis kõik equipment, mis on meile osta, muidugi talverattad siin. Prototypo rool on siin esinduses niimoodi olemas, et okei, see ongi Porschega koos. Jep, erinevad alad, equipmentit. Ühesõnaga praegu ongi siis nagu see kasutatud approved ala, siis see nagu chill ala, siis nagu klassikute ala, nüüd on see equipmenti ala. Selle equipmenti kohta tahtsin küsida, et mul on täiega jäänud mulje, et nagu kõik see kraam, mis nagu maailmas on saadaval, on suht teil ka siin nagu olemas. Kas see nagu... Ja, üldjooned küll, jah. Et seda saab vaadata Porsche meie kodulehelt, seal on kõik olemas, equipment ja mis me koha peale saame tellida. Et seda on kõik saadaval meil, jah. Ja see on, ma saan aru, nagu see main ala on ju, kus see on põhiala, jah, kus siin ongi uued autod järjest tulevad. Mis asi see on? Väljestand, siin saab vaadata. Saad katsuda velgi? Katsuda ka velgi, jah. No väga mõnus. Kas see on päris või mitte? Kas see on päris või mitte? Kui siin on mingi ülilus ruum, mis ruum see on? See ongi see ruum, kus host suunab sind. Kui sa ootad müügimeest või klienti, tulevad istud siin maha, jood teed, kohvi, magusat ja siin jah. Home for Dreamers. Nii, mis see tähendab? Et igaüks on siia oodatud, et kas oled tulevane klient, niisama tahad vaadata, praegune klient ja jah. Et ei ole niimoodi, et kui sul veel ei ole Porsche, et sa ei tohi siia tulla. Seda ei ole kaamera, kes skännib. Vaatab kohe nagu sinna dokumendi sisse ja näeb, et sul ei ole, sinu nime ei ole kirjutatud. Ikka, see on kõik oodatud. See ongi tekitab veits unistusi ja... No eks me ikka lapse jaos oleme käinud, unistanud ja vaadanud ja suunanud niiske. Sama siin. Selles mõttes jah. No nii. Vaatame konfiguraatori ruumi ka veel. Paned auto kokku male. This is where the magic happens. Igatahes siin jah, tuled siia müügimehega. Võtta konfiguraator käib arvutist lahti, vaata mis seal paika ära, kui sa tahad täpselt lähemalt näha asju. Vaadata mis värvi, tooni, mis materjalist, siis on siin kõik saadaval. Tere, tahaksin tulla punase tekstiga Carrera 4S. Muidugi siin on peitu sample erinevad kohvrites väga palju erinevaid variante. Siin on tavaverdid, siin on peitu sample. Nii, ja mis seal kardina taga on? No see on, ma arvan, see põhiala. Oota, ma tahtsin küsida, mis su enda mingi lemmik sektsioon on? Ma ütleks, see ongi see täpselt see, mille nimel läheb mina kunagi ikka pingutan, võiks jõuda sinna tule peale. Ja kus saad oma auto kätte, siis loovutusala. Ma tead, et see on see koht, kuhu pingutada ennast. Just. Siuke mõnus, ubane koht. Saad istu siin allkirja alla panna lõpuks oma ootusele ja... Siit otsa välja sõita. Manifesteerige. Piilume natuke tööga. Piilume väga sisse, jah. Ja siin töö käib. Me täna ei tule sind kiusama, ära muretse. Silmad olid juba... Ja kõik läheb peitu. Sa pole nagu kõige olulisest asjast rääkinud, mis seal üleval on? Üleval, jah? Jah, mis seal üleval toimub. Et siin ma saan aru, et on see klientid ala ja tulevad inimesed sisse ja hostid ootavad ja autod on. Mis seal üleval toimub? Seal üleval on bossid. Bossid? Okei. Müük. Müügijutt. Turundus. Eraldi assistendid seal. Ja raamatupidaja.
Vot, sinna lähemegi. Raamatupidajad kirjutama. Okei, no siis ikkagi täitsa maailma tasemel värk siin ei ole midagi, et mingi Eesti esindus nagu. Ikka pingutam selle nimel, et oleks ikka väga kõrgel. No väga lahe. Kuule, aga tänks, et leidsid aega ja eks varsti tulen siis jälle oma autoga siia mure kurtmana. Tavai, tšau. Nii, sükke tunne juba nagu kõigest oleks rääkinud, aga tegelikult on üks koht, millest me siin veel rääkinud ei ole. See on koht, kus mina isiklikult pole isegi käinud kordagi. See on mega salajane Porsche klassiku töökoda. Tegelikult see on süke eraldi Porsche klassikute töökoda, kus ka minu auto mind tegelikult hetkel ootab. Kõik varuosad on tellitud. Põhimõtteliselt peaksime lihtsalt selle töökoha üles otsima ja töödega peale hakkama. Ilmselt te olete seda kuulnud juba mitu korda ja mina olen seda erinevates kohtades palju maininud, et kõikidest eal toodetud Porschedest 70% on ikka veel teedel ja see on number, millele Porsche ise on väga uhke. Ja loomulikult seda protsenti aitab seal hoida ka Porsche Tallinna esindus, sellepärast et, nagu me kõik teame, Porsche Tallinna esindus on ametlik Porsche Classic partner. Mida see tähendab? See tähendab seda, et siin töötab kogu regiooni kõige kõvem klassikute lausuja Georg, sertifitseeritud Porsche Classic tehnik. Georg on sama kutt, kes tegelikult ka minu 996 kallal toimetas ja samamoodi hakkab ka minu selle praeguse autoga tema tegelema. Nagu te ilmselt mäletate, siis selles väga karmis 111 punkti testist tuli välja päris mitu probleemi, mida me kõike siis hakkame nüüd minu autol lahendama. Pidurid, kõigepealt hooldus, küünlad ja siis juba vähe fansim kraam seal lõpus, et tõesõnaga tööd on küll ja veel. Minu järgmine ülesanne siin on Georg üles leida, tähendab kõigepealt Porsche Classic töökod üles leida, sealt Georg üles leida ja sealt koos Georgiga minu auto üles leida. Lähme vaatame, mis toimub ja loodetavasti saame siis töödega peale hakata, sest ma olen seda oodanud pikalt. Oleme siis siin Porsche klassikute eraldi töökojas. Porsche Eestil on täiesti oma ette koht, kus siis Porsche klassikutega tegeletakse. Siin on minu auto ilusti hunnik, seal on traktor, auto tuleb siia, saab siin spetsiaalselt hoolt. Pidurite vahetamine täies hoos ei ole lihtsalt niimoodi, et paned uued klotsid külge ja ongi kõik. Mis on hea uudis on see, et siit on professionaalne klassiku tehnik on öelnud, selgelt on näha, et auto ei ole talve oma elus kogenud, mis on hea uudis mulle ja milleks on ikka suht käisin mõelda, et kogu see kast, terve see hunnik uusi juppe läheb minu auto külge ja see on ainult üks pool, et see et ei ole niimoodi lihtsalt, et vahetad klotsi ära ja ongi kõik, kogu see mant minu auto alla. Ikkagi seda läigib, see on ketas ja see ilus läikiv asi läheb minu auto alla. Ja veel hullemad, täpselt paliine, magasin maha või. Ei all good. No nii, mis see näitab, et nad läbi on? Need on kulunud juba ja andurisse kohe põhimõtteliselt. Vanad ka, siis hakkab vaikselt see katteselt lahti tulema. Minu teooria on, et igasugu väljahapetest ja asjadest. Nii. Siis peaks vaat selline kollane olema, nagu seal laua peal. Jaa. Aga siis need lähevad siukseks pudruks. Jaa. Lähevad laiali. Elu näinud, mis on ikka. Siin on sellist värvi. Siin on sellist värvi. Siin on selline. Siin on selline. Väike erinevus nagu ikka paistab. No ilus.
Ilmselt kõik juba võivad eeldada, et see R-täht siin tähendab Rainer. Võtsime ära siis kogu põhjakatte, et asjadele siin lihtsam ligi pääseda oleks. Jälle hea uudis, et auto ei ole talvel sõitnud, et see põhjakatte vahelt tuli lihtsalt suvaline kuiv sodi, mitte lumi ja sool ja kogu muu jant, mis sinna tavalisel autol ilmselgelt mingit pidi ikka kuidagi satub. Et ei olnud õnneks see põhjakatte eemaldamine nii nasty tegevus, kui see teoorias oleks võinud olla. Üks oluline asi veel 997 juures on see koht siin. Ma olen ise päris paljudel GT3-del on siia pandud selline võrk ette, et kogu see sodi siia nagu ei lendaks. Kuulsin siit siis, et erinevatel autodel on sealt leitud erinevaid asju, alates siis suitsukonidest, suitsupakkidest kuni pisikeste linnulaipadeni, et tasub seda kohta siin vahel ikka natukene puhastada. Põhjus väga lihtne, siia koguneb kogu see jant ja see jant võtab endasse niiskust ja vett ja ilmselgelt see ei mõju mitte ühelegi auto osale hästi, kui seal on palju niiskust ja vett. Nii et kui te endale kunagi 997 soetate, siis soovitan lihtsalt seda jama siit välja võtta. Lihtsalt vahele. Auto oleks puhas. Noh, mingit sükest kraami tuleb siit nii palju, et on. No siin on siis hunnik pahme, mis kõik on auto küljest ära võetud. See on põhimõtteliselt prügikasti kraam siin. Sellega pole rohkem nagu midagi teha. No nii, kettad, klotsid kõik vahetatud, amordid vahetatud. Järgmises episoodis kiusan seda Georgi natuke rohkem, küsin talt erinevaid küsimusi. Ventilatsiooniklapid, tuled on vaja vahetada, PCCM pluss, ühesõnaga tööd on korralikult. Loodetavasti jõuame ikka enne sõiduhooaja algust valmis. Läks vaatasite ja näeme järgmisena. Peace!